Фарном бадзурӕт ӕмӕ Хуыцауы хорздзинӕдтӕй хайджын ут. Национ телекомпани Осетия Ирыстоны эфиры та ногӕй программӕ Не взаг сӕ хӕзна. Бирӕтӕ мӕ сраст кӕнынц, ома не взаг нӕ хӕзна дзурын ӕмбӕлы. Уый ӕз дӕр ӕмбарын, фӕлӕ мӕ программӕйы архайджытӕ сты алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ, уырыссӕгтӕ, гуырдзиӕгтӕ, сомихӕгтӕ, тӕтӕйрӕгтӕ, дзуттӕгтӕ, бердзенӕгтӕ, авайрӕгтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон стыр аргъ кӕнынц ирон ӕвзагӕн, дзурынц ыл, йӕ фидӕныл та, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕхицӕй тынгдӕр тыхсынц. Мӕ программӕ дӕр не взаг сӕ хӕзна, уый тыххӕй афтӕ рахуыдтон. Уӕдӕ абон та фембӕлдзыстӕм ӕмӕ иронау дзурдзыстӕм гуырдзиаг адӕмыхатты минӕвар Роберт Цинделианиимӕ. Роберт у нӕ республикӕйы промышленносты сгуыхт кусӕг. Ныр 18 азы дӕргъы та разамынд дӕтты Ирыстоны цӕрӕг гуырдзиӕгты национ-культурон ӕхсӕнад Эртобайӕн. Уый фӕдыл арӕх йемӕ ныхас вӕййы радио ӕмӕ телеэфиры, стӕй республикон газетты фӕрстыл. Мӕн та фылдӕр базонын фӕнды Робертӕн йӕхи царды тыххӕй. Фӕнды мӕ байхъусын, иронау куыд аив дзуры, уымӕ дӕр. Роберт, куыд базыдтон, афтӕмӕй дӕ райгуырдтӕ Ахалцопелийы хъӕуы, нӕ? Цыма уый цы ран и? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Гуырдзыстоны мидӕггаг районтӕй иуы. Нӕ, уый мӕнӕ хӕст куы байдыдта, уӕд иу афӕдз фӕстӕ иуӕй-иу ранӕй ӕрвыстой адӕм. Мӕхъӕл, Цӕцӕн, Хъӕрӕсе, балхъайрӕгты ӕмӕ уӕд хицауад уыцы уӕгъд бынӕттӕ кӕм сыгъди, уырдӕм хохӕй сцӕрын кодтой адӕм. Ныртӕккӕ мӕнӕ Лабӕй кӕй хонӕм, Ставропольский край, зӕгъгӕ, уым сцӕрын кодтой свантӕ. Уый тыххӕй ма иннӕ фарсыл, перевалы иннӕ фарсыл цардысты свантӕ. Ма куы рцардысты, уӕд иуӕй-иу хъӕутӕ ног нӕмттӕ радтой. Мӕнӕ Ахали Сопели, уый урсагау ног хъӕу. Иронау ног хъӕу, Новое село. Иронау ног хъӕу, урсагау Новое село. Ма ма уым цардыстӕм, ӕз райгуырдтӕн уыцы бынат. Ахалсопели, нӕ? Ахалсопели. Ӕмӕ уыди вот Грузинская ССР, Ставропольский край, селение Халисофели. Ма иуылдӕр дис кӕнынц, куыд ома Ставропольский край. Ӕмӕ нӕ Хъӕрӕсейы фӕстӕмӕ куы ралыгъдысты, уже амнисти куы скодтой ма куы ссыдысты. Сӕхи бынӕттӕм, нӕ? Сӕхи бынӕттӕм. Вот мах горӕты цардыстӕм. Мӕн ӕртӕккӕ йӕ ном у Карачаевск. Вот Клухори уыди. Мӕ горӕты цардыстӕм. Мӕ фыды фыд, мӕ фыды мад цардысты мӕ ныртӕккӕ мӕнӕ горӕтимӕ Ногир куыд у, афтӕ хӕстӕг хъӕу Хъӕрӕсейы хӕдзары мидӕг. Мӕ хицау куы раздӕхти, уӕд Хъӕрӕсемӕ Гуырдзы хсӕн ницы рауади. Быцӕудзинад. О, тынг дзӕбӕх сӕмбӕлдыстӕм ма мӕнӕ хӕдзары хицау чи у Хъӕрӕсе, уый мӕ фыды фыдӕн афтӕ йе мбис, дам, дын дӕттын зӕхх. Кӕс-ма, цы диссаг. Ӕмӕ баззайут цӕрынмӕ, зӕгъгӕ. Уӕдӕ Гуырдзыстоны хицауад та фӕстӕмӕздӕхӕг адӕмӕн зӕрдӕ бавӕрдта кусӕн бынӕттӕй. Роберты фыд уыд партийы райкомы кусӕг ӕмӕ йын Абхазийы ссардтой училищейы директоры бынат. Афтӕмӕй Цинделианийы бинонтӕ ӕрцардысты абхазаг адӕмы хсӕн. Ацы бӕстӕ дӕр Робертӕн райгуырӕн зӕххы хуызӕн ссис зынаргъ. Мах ралыгъдыстӕм уыд ӕз фыццаг къласмӕ цыдтӕн еды Лабӕй. Фыццаг кълас уым фӕдӕн. Уый фӕстӕ цӕрын байдыдтон Мингрелты хсӕн Абхазийы ӕмӕ уым хӕдзар скодтам. Ныртӕккӕ мӕ фыд ӕмӕ мад уым ныгӕд стӕм. Роберт, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ӕнӕуый та дӕ фыдӕлтӕ Сванетийӕ рацӕугӕ сты, нӕ? О, мӕ фыд Сванетийы царди, уым райгуырди. Ӕмӕ хӕстӕг нӕ уыди Лабӕ, Клухорский перевал, зӕгъгӕ, уым кӕрӕдзимӕ цыдысты мӕнӕ Гуырдзыстонӕй дӕр цуантӕ, ардгӕй дӕр мӕнӕ ирӕттӕ ӕмӕ тынг лымӕн цард кодтой. Ӕмӕ сӕ чындзытӕ бирӕ Лабӕйы сты, Сванети ер дӕр. Мӕ мад дӕр ирон у, хестантӕй. Цӕгӕй дӕр? Кӕс-ма, уӕдӕ ирон хӕрӕфырт куы дӕ, нӕ? О, мӕ фыд вот так кодта, вот мӕ мад Лабӕйы цардысты. Мӕ ныртӕккӕ Хетӕгкаты Къостайы хъӕу Лабӕйы чи уым цардысты мӕ мады фыд, мӕ мад. Ӕмӕ уырдыгӕй уый тыххӕй бахӕстӕгдзинад кодтой. Ӕмӕ цардыстӕм, Абхазийы куы цардыстӕм, уӕд мӕ мад афтӕ хъуамӕ, дам, взаг зонӕд. Абхазаг. Ме взаг, цӕмӕ ирон взаг. Уый тыххӕй мӕ ирон уыд йӕхӕдӕг. Мӕ фыд та суайнаг ма Ер мӕнӕ ирон взаг, гуырдзиаг взагимӕ куыд у, иухуызон куыд нӕу, афтӕ мӕнӕ суайнаг взаг дӕр. Иу ныхас дӕр гуырдзиаг ныхас, иу дӕр дзы нӕй, иу дӕр. Ӕз суайнагау дӕр сахуыр дӕн, мӕ иронау взӕр дзырдтон. Уый фӕстӕ сахуыр кодтон. Уый тыххӕй ма уым кӕимӕ дзурӕй нӕ уыди, уым менгрелагау дзырдтой иу дӕр ма, ӕз менгрелагау дӕр сахуыр дӕн. Фӕлӕ иронау зыдтон мад, дзул, дон, ӕндӕр дзурын мӕ бон нӕ уыди. Уый тыххӕй ма уым кӕимӕ дзырдтай нӕ уыд. Ма ирон ӕвзаг куыд базыдтай, уый тыххӕй фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ ма мӕ уый зӕгъын фӕнды, Ирыстон цӕргӕйӕ уӕлдайдӕр кӕд дӕ мад ирон у, уӕд ӕнӕ бафиппайгӕ нӕ фӕуыдаис, ома ирон адӕм сӕ уидӕгтӕн стыр аргъ кӕй кӕнынц, уый. Сымахмӕ дӕр куыд ӕмбарӕн бӕрзонд ӕвӕрд у уыцы хъуыддаг. Ныртӕккӕ дӕм исты бастдзинӕдтӕ ис дӕ фыдӕлты бӕстӕимӕ, Сванетиимӕ, исчи дзы цӕры дӕ хиуӕттӕй, къабӕзтӕй ӕви куыд? Тбилиси цӕры мӕ кӕстӕр хо, иунӕг хо мын и, уым цӕры. Сванетитӕн мӕ хӕстӕджытӕ мӕ мыггагӕй, ну, стыр мыггаг нӕу, мӕ мыггаг ма Сванети, мӕнӕ Дакра, зӕгъгӕ, ахӕм хъӕу Зиместийы фарсмӕ, тынг рӕсугъд хъӕу. Ӕмӕ Гуырдзыстон закъонмӕ гӕсгӕ Сванети афтӕ мӕ мӕ фыдӕлты зӕгътӕ чи сты, Уый уым иу дӕр зоныс, что мӕ фыды фыды зӕгътӕ уыдысты, сӕ фыдӕлты зӕгътӕ уыдысты мӕ хохы. Мӕнӕ куыд Ирыстон мидӕг, уым дӕр фале Гуырдзыстон зӕхх бирӕ нӕй. Тынг зынаргъ у зӕхх. Ӕмӕ мӕ фыдӕлты зӕгътӕ се ппӕтӕй стылдӕр сты уыцы хъӕуы мидӕг. Мӕ ир дӕр зонынц, мӕ фыдӕлтӕ зӕгътӕ сты, зӕгъгӕ, мӕ бон у мӕнӕ Абон дӕр кӕд цӕуын, уӕд мӕ бон у цӕрын. Уыцы хъӕу цӕрынц сӕ фылдӕр мӕ мыггагӕй мӕ хӕстӕджытӕ. Гуырдзыстоны тыххӕй ныхас куы рацӕуы, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ зӕрдыл Маяковскийы рӕнхъытӕ ӕрлӕууынц, нӕ? Уый Гуырдзыстоны рахуыдта дзӕнӕтон бӕстӕ, Эдем, зӕгъгӕ. Ӕргом зӕгъгӕ, йемӕ нӕ сразы уӕвӕн нӕй, мӕхӕдӕг дзы цалдӕр хатт уыдтӕн сывӕллонӕй, уыдтӕн Абхазийы дӕр, ӕмӕ-иу мӕм фӕндагыл цӕугӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ каст, цыма мӕнӕ аргъӕутты бӕстӕмӕ бахаудтӕн. Фӕлӕ мӕм диссаг кӕсы, дӕхи ахӕм бынатӕй куыд атыдтай? Ну, раст зӕгъӕн, скъола куы фӕдӕн, уӕды рӕстӕджы Гуырдзыстоны скъола хорз ахуыр кодтон ӕмӕ алцыдӕр мӕн фӕндыди алцыдӕр мӕхӕдӕг ӕнӕ икӕй ххуысӕй хъуамӕ кӕнон мӕ дарддӕр цард. Ӕмӕ Гуырдзыстоны институтмӕ бахауын ӕнӕхцайӕ уыд. Зонын, зонын. Зонын, уыцы рӕстӕджы. Ӕмӕ ам мӕ мады фыд ам царди. Уыдон дӕр Лабӕйы ралыгъдысты, ма ам цардысты горӕты. Мӕ мады мад, мӕ мады фыд ам цардысты, мӕ зӕгъын, бынат уыдзӕни, кӕм цӕрон, уый тыххӕй ӕрцыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ куы рцыдтӕн, куыддӕр байрӕджы кодтон гӕххӕттимӕ мӕ ӕз институтмӕ бацӕуынмӕ хъавыдтӕн. Мӕ байрӕджы кодтон гӕххӕтты дӕттынмӕ. Мод ГМТ-мӕ бацыдтӕн. Хӕххон металлургон техникум, да? Техникуммӕ. Мӕ афӕдзмӕрдӕгмӕ фӕдӕн сырх дипломимӕ. Мӕ куыддӕр фӕдӕн, афтӕ Хӕххон хӕдзарадон институтмӕ бацыдтӕн. Хъӕууон хӕдзарадон? Хъӕууон хӕдзарадон, о. Хъӕууон хӕдзарадон институтмӕ. Уый дӕр сырх дипломимӕ фӕдӕн. Уым та цавӕр дӕсныйад райстай? Инженер-электрик, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куы фӕдӕн, уӕд аспирантурӕйы баззадтӕн, ныууагътой мӕ. Ӕмӕ уӕд хъуыддаг бакодтон ам. Мӕ, мӕ бинойнаг дӕр ирон у, мӕ фыдмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр ирон чызг ракуырдтон мӕ. Афтӕмӕй куыддӕр сахуыр дӕн ам, ну, фӕлӕ мӕ та арӕх цыдтӕн мӕ хӕстӕджытӕм, мӕ Сванетимӕ, Гуырдзыстонмӕ дӕр. Уӕд ӕнцон цӕуын уыд. Иу майрӕмбон сбад мӕ ацу, мӕ ӕртӕ боны уым фӕдӕ мӕ фӕстӕмӕ ӕрцу, уӕд тынг уӕгъд уыдысты фӕндӕгтӕ. Аспирантурӕйы куы баззадтӕн, уӕд уый фӕстӕ институты кусын байдыдтон ӕмӕ мӕм бадзырдтой хицауад райкоммӕ. Мӕ уд училищемӕ мӕ ӕрвыстой директорӕй. Уым фӕкуыстон училищейы, мӕ зӕн фӕстӕмӕ институтмӕ раздӕхон. Фӕлӕ фӕстӕмӕ куы рацыдтӕн, уӕд иу афӕдз йеддӕмӕ нӕ бафӕрӕзтан институт. Уый тыххӕй Ахуыргӕнӕгӕй, нӕ? Ахуыргӕнӕгӕй. Уый тыххӕй ма мӕм фӕхӕрамон ныртӕккӕйы студенттӕ, фӕлӕ раздӕр студенттӕ куыд ахуыр кодтой, мӕ ӕртӕккӕ куыд ахуыр кӕнынц, телефонтимӕ, эдтимӕ мӕ мӕ нервытӕ тыххӕй иу афӕдз бафӕрӕзтон. Ӕмӕ зӕгъын, ацӕуын мӕ Ӕндӕр куыст ссарон. Ӕндӕр куыст ссарон. Мӕ заводмӕ бацыдтӕн уӕд. Ӕмӕ байдыдтон кусын цехы хицауы хӕдивӕгӕй. Мӕ уый фӕстӕ энергетикӕй, уый фӕстӕ Сӕйраг инженер. Сӕйраг инженер уый фӕстӕ уый размӕ се ппӕты зындӕр куыст у директоры хӕдивӕг по производству зӕгъгӕ. Кусӕг адӕмимӕ бирӕ ӕнцондӕр кусӕн. Гыццыл феххуыс кӕнай кусӕг цӕрӕнбонты дын хъуыды кӕны мӕ ӕцӕг мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, золотой фонд, зӕгъгӕ, кусӕг лӕг. Уыдон нӕ дарджытӕ сты. Роберт ма ныр дыууын аст азы дӕргъы ды дӕ Ирыстоны цӕрӕг гуырдзиӕгты национ-культурон ӕхсӕнад Этробайы разамонӕг. Уыцы куыстӕй та дӕ зӕрдӕ куыд райы? Мӕнӕ Советский Союз, зӕгъгӕ, кӕй хуыдтой СССР, ӕмӕ уый уыцы паддзахад уже куы нал Куы нал уыдис. Куы нал уыди, уӕд нӕ хистӕртӕ хъуыды кодтой, ӕмӕ, дам, гыццыл микросоветский Союз, дам, скӕнӕм ам, это Ирыстоны мидӕг. Уый тыххӕй ма тынг адӕм тынг йед уыдысты, нӕ зыдтой, цы уыдзӕни, куыд уыдзӕни. Сӕ цард куыд ацӕудзӕн. Райсом бон куыд уыдзӕн. Мӕ уӕд нӕ хистӕртӕ ахъуыды кодтой, мӕ дам, скӕнӕм мӕнӕ ахӕм ӕхсӕнадтӕ, националон-культурон ӕхсӕнадтӕ. Ӕмӕ фыццаг бердзентӕ, армайнӕгтӕ, это мах, азербайджанӕгтӕ, цыппар дзуттӕгтӕ, фондз ӕхсӕнад скодтам. Уый фӕстӕ иннӕ ӕхсӕнадтӕ дӕр байгом сты. Ӕмӕ мӕнӕ цы адӕм цӕры ам иуылдӕр се ппӕтмӕ дӕр хсӕнадци. Мӕ иумӕ мӕнӕ иу фсымӕр цард кӕнӕм. Мӕ цӕгӕйдӕр мӕнӕ куыд загътай, чысыл Советон Цӕдис сарӕзтат нӕ Ирыстоны мидӕг, Ирыстоны зӕххыл. Роберт, алы адӕймаг дӕр бӕллы амондджын уӕвынмӕ нӕ, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр амонд йӕхирдыгонау ӕмбары. Ды дӕхицӕн амондыл цы нымайыс? Ну, мӕхицӕн нымайын фыццаг дӕ бинонтӕ ӕмӕ дӕ кӕстӕртӕ. Ӕз амондджын дӕр уый тыххӕй ма мӕнӕн мӕ кӕстӕртӕ цыппар сты. Хуыцау фӕдзӕхстон. Ӕртӕ чызджы мӕ иу лӕппу. Мӕ се ппӕт дӕр хъуыддаг бакодтой, се ппӕт дӕр бинонтӕ сӕм и, ӕмӕ дӕс хӕрӕфырты мын и. Мӕ внуктӕ. Мӕнӕ иннӕ аз та сызгъӕрин чындзыхсӕв нӕм уыдзӕн мӕ бинойнагимӕ. Рӕсугъдӕй йыл сӕмбӕлут. Ӕмӕ абоны бонмӕ мӕнӕ ӕз мӕ сывӕллӕттӕй бузныг куыд дӕн, мӕ кӕстӕртӕй, иннӕтӕн дӕр афтӕ куыд уа, мӕ дарддӕр ма дӕр афтӕ куыд уа, уӕд уый амонд у. Хуыцау зӕгъӕд Фӕлӕ дӕхи иуӕй-иутӕ фӕндиаг. амонд афтӕ хонынц. Мӕнӕ бирӕ хца бакуыстон. Хца ӕртӕккӕ ӕнӕниздзинад у амонд. Ӕнӕниздзинад. Хъӕздыгдзинад. Сабырдзинад, бинонты амонд. Уый хъӕздыгдзинад у, сӕ ӕнӕниздзинад. Ӕнӕмӕнг. Амонд та мӕнӕ дӕ бинонтӕ, дӕ кӕстӕртӕ дзӕбӕх куыд уой мӕ раст фӕндагыл куы лӕууой. Ӕрмӕ кӕстӕртӕ иуылдӕр институттӕ фесты. Ӕмӕ алчидӕр йӕхи куыст кӕны. Фырт се ппӕтӕй кӕстӕр у, инженер у, хистӕр музыкӕйы ахуыргӕнӕг. Иннӕ чызг та юрист у, адвокатӕй кусы. Кӕстӕр та дохтыр. Диссаджы дӕсныйӕдтӕ иу ныхасӕй дӕ зӕрдӕ сӕм не хсайы. Роберт, кӕд сусӕггаг нӕу, уӕд уӕ хӕдзары та цавӕр ӕвзагыл фӕдзурут? Ну, раст как сӕ фылдӕр урсагау. Уый тыххӕй ма ӕрхъӕуы исчи куы ссӕуы, уӕд иронау фӕдзурӕм. Уый тыххӕй ма мӕ хӕстӕ сты думӕ мардырдыгӕй цӕрынц ам Бедены, нӕ республикӕйы. Мӕнӕ хистӕртӕ куы рбацӕуынц, уӕд уыдонимӕ иронау фӕдзурӕм. Ӕз куысты дӕр ӕз фылдӕр иронау фӕдзурын. Уый тыххӕй мӕ сӕ фылдӕр кусджытӕ ирӕттӕ сты. Мӕ иронау фӕдзурын уыдонимӕ. Хӕдзары та урсагау фӕдзурӕм. Уый тыххӕй мӕ ӕргуырдзиагау ду мӕ бинойнаг сахуыр кодта хорз ӕмбар гуырдзиагау, фӕлӕ дзурын байет. Йӕ ныфс нӕ хӕссын, а? Ӕмӕ ӕз дӕр ардӕм куы рцыдтӕн, Бӕргӕ кодтон, иронау ӕмбӕрстон, фӕлӕ дзурынмӕ куыддӕр ӕфсӕрмы кодтон. Ӕмӕ техникуммӕ куы бацыдтӕн, уӕд уым ирон лӕппутӕ хъӕуӕй чи ссыди, зӕры дзырдтой иронау. Мӕ уӕд уыййаг уыдысты мӕнӕ ахӕм гыццыл разговорник, зӕгъгӕ, русско-астинский. А не, астино-русский разговорник. Мӕ уыдон балхӕдтам, мӕ Спор скодтам, чи раздӕр сахуыр кӕна ирон. Кӕс-ма, цы хорз уыди. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уже байтон, уый ма ӕз кӕсын дӕр уже сахуыр дӕн иронау. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ гыццылгай дзурын байдыдтам. Роберт, нӕ программӕйы алы архайӕджы дӕр ӕнӕмӕнг бафӕрсын, ома дын ирон ӕвзаг царды цы пайда у? Ду цы фарстӕн цавӕр дзуапп раттис? Мӕнӕн цы пайда у, ӕрхох адӕймагимӕ, зӕронд лӕгимӕ иронау куы дзурон, уӕд уымӕн дӕр хсызгон у. Мӕ иуӕй-иутӕ мӕнӕ мӕн чи нӕ зоны, ирӕттӕ, куы сдзурын иронау, уый фӕстӕ куы фӕзӕгъынц, что ӕз гуырдзиаг дӕн, цуайнаг, уӕд дис кӕнынц, нӕ сӕ уырны. Цалынмӕ паспорт равдисон. Мӕнӕ цӕмӕ дзурыс иронау? Мӕ зӕгъын, ау, инглисы куы дзурынц, иннӕ ӕвзӕгтыл куы дзурынц, уӕд цӕуылнӕ дзурӕм? Мӕ каистӕн зонгӕтӕ уыдысты дзуттӕгтӕ Мӕскуыйы. Мӕ уыцы рӕстӕджы уый иу бирӕ азы рацыди. Уӕд нырма Советский Союз уыди. Ӕмӕ сылгоймаг чи у, уже азты мидӕг уыди, инглисаг ахуыргӕнӕг уыди Мӕскуыйы. Мардӕм цӕуылмӕ хъавыди, фӕлӕ тӕрсгӕ кодта, ома Василий с кинжалами ходят, это ма тӕрсгӕ. Кавказӕй тынг тӕрсынц. Ма куы рцыди, уӕд аластам мӕнӕ Зӕрӕмӕджы рдӕм. Ма куыддӕр бацыдыстӕм Эдмӕ, Мызурмӕ, уӕд бӕласы бын сӕрдыгон бады зӕронд лӕг. Мӕ чиныг кӕсы. Мӕ сылгоймаг мӕскуыйаг дзуттаг дарддӕр куы федта, какие, говорит, у вас грамотные, даже старики, говорит, читают. Мӕ йын бацыди мӕ фӕрсы, цы кӕсыс? Мӕ уый та разынди лӕг Америчы фӕцарди, мӕ зӕрондырдӕм рцыди, ома мӕнӕн баныгӕной кӕмӕн уыд, фӕстӕмӕ раздӕхти йӕ фыдӕлты зӕхмӕ. Мӕ касти Шекспир подлинники. Кӕс-ма. Мӕ сылгоймаг чи у, ахӕм дис кодта. Ӕз дӕм дис кӕнын кӕсын, фӕлӕ дӕм инглисион зӕронд дӕр Англисагау, нӕ? Англисагау кӕсы, уый диссаг. Мӕнӕ раргом кодтат. Уадз ма афтӕ хъуыды кӕна. Цӕмӕ, цӕмӕй зӕгъӕм, зӕгъӕм, ме фсымӕр. Роберт, зыдтон дӕ куыд ӕхсӕнадон архайӕджы, зыдтон цы диссаджы хъӕугӕ куыст кӕныс мӕнӕ ӕхсӕнадон змӕлд Наша Осетия-йы уый дӕр, фӕлӕ ныр та иронау куыд дзурыс, уый фехъусгӕйӕ мӕ цӕсты ноджы фӕкадджындӕр дӕ. Гуырдзиаг уӕвгӕйӕ ирон ӕвзагӕн ахӕм стыр аргъ кӕй кӕныс, уый зӕрдӕ тынг ӕлхӕны. Нӕ программӕ хуыйны «Не взаг сӕ хӕзна» ӕмӕ алкӕмӕ дӕр кӕронбӕттӕны раттын ахӕм фарст, дӕттын ӕй дӕумӕ дӕр. Куыд зӕгъӕн ис, Роберт Цинделианийӕн ирон ӕвзаг хӕзна у ӕви нӕ? Куыннӕ у, уый тыххӕй мӕ куы нӕ уаид, уӕд нӕ дзурин. Мӕ не рбацыдаид мӕнӕ передачӕ. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, йӕ мады чи уарзы, йӕ фыды чи уарзы, уыдон хъуамӕ се взаг зоной. Ӕнӕмӕнг афтӕ. Уый тыххӕй мӕ мӕ мад ирон уыди, мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз Ма ноджы иу ӕмбисонд ци Ирыстон мидӕг. Кӕй ордоны бады, уый зарӕг кӕны. Уый дӕр афтӕ. Ирӕтты хсӕн цӕрын ма сӕ культурӕ, се взаг куы нӕ зонын, уӕд куыддӕр раст нӕм нӕ кӕсы. Раст нӕ уыдзӕн. Кӕд уыцы адӕм кӕимӕ цӕрыс, кӕд уыдон уарзыс, кӕд уыцы адӕм дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, уӕд хъуамӕ се взаг дӕр зоной. Уыйадыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Абон фембӕлдыстӕм ӕмӕ иронау дзырдтам гуырдзиаг адӕмыхатты минӕвар Роберт Цинделианиимӕ. Кӕд ма уӕ зонгӕты хсӕн ӕндӕр адӕмыхаттӕй уӕвгӕйӕ ирон ӕвзагыл ӕнувыд чи у, ахӕмтӕ ис, уӕд нын сӕ уӕ хорзӕхӕй бацамонут. Мах ӕнӕмӕнг фембӕлдзыстӕм семӕ. Ныр та уал хорзӕй баззайут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.